lele lela o mausoapa lo wali ie la bea imaya ila au mauna ua o ilo alawana e whaia Masema fua anga monina e whaia ioa Whailo a mailo uali ilo Fina ngalo mamanu o mawalo Uola lo uali ie Whailo a maia ilau au Malete ai lo ufatu mamali lo imatsa ona olo aloma lo wali ie fa'afetai la mailo alofa ua o sau e asamu mai ilo Sa umase aila e nau nau I vai tafe Ua o matua mo o mia oelo Uali I se I alo pamai Pa amole mole Olo uangala uangala la la Praise God, hallelujah. O matua mo o mia oelo Uali I se I alo pamai Pa amole mole Olo uangala uangala Pa amole mole Olo uangala uangala Hallelujah. Amen. Hallelujah. Walu minute te ele tu lai fan e fiafi e to falofa ma fatalo fatu sa mola tunu pele ile suafa malu tato li o Yesu Keriso o le favorina ne o tato por kalame Manai o Manava nga wenga e to fatu lima toila por kalame tautua malaunanga Global Kingdom TV mai au kilangi I 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘 awina tu sa watu I totono lau ofisa fasalau ia o lo le tau nei au kilani ai le sulu mata mo fiola o ngona le mafu fana ai masel fatas mai o le nganga le li ia te tatou nei aso lea ua se atu tatou fatalo fai lunga tatou pol kalame ia I latou umalava lea ua ngai atu ngā luenga lea fai ua mapu mai ngā luenga le fiafi malo le usu malo le fa malosi malo le lava papale so stutum so se faiva sa auto fenga yai ia le tua wai manuia tutum faiva le yasu pa taile li o lo tu mau pea lana tau singa lufa ya te tatou ngati foi lea nisi o tatou ainga lea ua ngai atu falifenga luenga lea fiafi la tau foi ia lea e fia ngai malsifi a fiafi a ngai atu le spulua na nei
Ia malo fa malo si le foi ua fe ngai o tau manga luenga malo le fa longo tinga awali tau singa o tātou ainga i le whangaloina le whātu lima ma le whāta lofa i le au whainga luenga tofia le tua i so se motong so se lawa so se tō vini o lo whāno no manu mga lue ai whāftai tele lau tau pito la au wa foi le ngā luenga whai tāpo inga a wase manui o sio tātou watu no pele o Samoa ai ale tala lei mo tangata sa mo umalawa malo whaftai tatalo whaftai lango whaftai foi tātou wa i se atu tātou wha malo le vaenga o le fiafi tātou ainga o lo lango ina le tātou misiona tātou sponsors malo whaftai malo fo le ngā lulue malo le tau atai le foi tātou iai le aso lo nalua le leva yaso o le aso suma le fitu o le masina lona ono le tausanga malo tautua tunu malo au auna malo le sila i le atua malona finangalo se atu tātou whatalofa le fiafi lungo le tātou polkalame Facebook Live, YouTube Live, lungo le tātou internet ia le atua whaaftai lea ua mafuta mai le au auna le atua le sunga i le fomai democracy ama malo whaaftai le au mai alofa tele atu i la sunga ma le fatua whaapea le nofo alo malo fo le ngalua tali tonu na ua mai anga luenga le fiafi ia le atua whatalofa atua ia alina fualau malo le soifua muia mafuta mai fo le fiafi le atua Fatalofa atu tofine ya ula faleni talofa utara o amai ma lo foi le onosai love single le yaso. Fatalofa atu foi le fiafi le uso au auna tu fo mayava ma futa maltato la moi Wellington ma lo soi fo manuia ma lo le tawatai faftai foi le awai mai le neia fiafi. Fatalofa atu foi le uso au auna Jimmy Brown ma lo le soi fo manuia Malo le ngalue, malo le onosai e tute mo whaiva a wale tala i ino le fina ngalo le tua whaktai le au wai mai. Ia le tua. Ia malo whaktai, paule o niso tatu a inga lea ua maua tulwa ai le nea fiafi. Ia le tua lea ua wawa iatu ia o loo manuia lava sio tatu a inga. O lo whapena o na iai leanga le leo le tua ia tō umalawa. Ia malo le ngā lulue, malo hatupo ina i tātou whanau a onga. Ia sāwhia ngai i la tau ma awa onga fo i le yaso. Malo wha malos. Lea ua tātou iai le kuatalo na tolu le nei fo i tau sanga. Ia e leo toi mamau, nai wa yaso nai masina. Ona whia ngai fo i lea o i tātou masuenga whai o nei tau sanga e malo whaftai, malo le alo lofa i nei o tau matua o i la tau o lo tutu malangolango o tau nei a maua stau lumana i manuia. Se atu i tātou wha malo le fiafi ia i tātou au nanga ese o malawa o lo whapena o na tu mo le fina ngalo le li i lea au nanga ma lea au nanga malo au auna, malo tautua tunu, malo fo le tautua i le lii malona finangalo. Ia, malo whaftai talitonu o le tātou whatalofa na le fiafi i oi. Alu fia le sauninga o avano e maua te alu le maota o le tua, tāpuai, ma mafuta whatasi ma le aupa ia, alu malo mautinoa o lo o iai le oli o lo o iai le mafuta whatasi o le uso. Ai maise o sewa noa le lei e tala noa ma iai le atua ia te oi. Leo tātou iai le tātou Manai o le Manava o ngaluenga le fiafi. Ia nawa silsila mai whailunga o le tātou polkalame o le tātou o tū po le tātou Manai o le Manava o ngaluenga ia tātou lotonu. Le nā malaina al whianga iai o sio tātou watu no pele o Samoa ia ma tātou whainga palota e mai sfoi whainga whiwhinga ia filifili male tonu, ia filifili male poto, ia filifili male ata mai
awani tai e tu mai a wal tai ina si o tatou atu no pele o Samoa. Amen. Fatalo fatu po ile tina ya pa futu mafuta manai vaenga o le fiafi. Fatalo fatu si tina malol so ifo muia. Taltono lo manuia oe malol fo ifa aftai talo. Aftai fo ile lango fa manuia tele le tua. Sepuluh minute te ele tu lai fan ne fiafi le o se atu tatu fa malo. Ia i le tātou atunu o le whenga iai, le ngata iso se whaiva, i to tono le atunu o tono lo ainga, o so se wala wina o lo whenga iai, ia vi ia le atua le ua tātou, pale mai tātou por kalame ni vaenga o le fiafi, au tō mau bea le ang le leo le atua si o tātou ainga. Oi, ai tui mai loma le tangata le tātou ofisa, talo whai, le ua alu tātou por kalame, ai tui mai tangata me lea tātou ainga na o sina minute se iwa ai atu i al tātou ainga o ai lea ua lopo se angelu lea ua su mai ia se sina minute lea se i o watu ai po i lea tui mai tātou ofisa ia ona whaagawa i fo leo tātou por kalame whaftai pa futi mai se fo tātou ainga ia ona whaagawa i leo tātou por kalame Manai o le Manava o Galuega aua tolu ese leo le anga ia tu le upo le atua mo ele ne fiafi ma se foi whatapina ina o le taulanga fiafi o oe malou ainga. Ia ria le tua le fiafi ia whaftai atu i le tātou ainga lava pale mai ia misalo se angelu le na tui mai ia o loo papena ona anga i tui tātou po kalame le fiafi ia alea ua okei ia misalo se angelu e alu toi sau ia au ono lewo o tātou po kalame Manai o le Manava o Galuega naua e sila mai le tātou por kalame o le tātou au tū ma le tātou whaamalosi o le tātou whala i au le Manava o Galuega le fiafi ia tātou loto nuu. E la waseisio i tātou na soifua maola mai Samoa ma tupu mai si o tātou watu no pele ia ele pele ia te ia lona nuu ele pele ia te ia lona ainga ele pele ia te ia lona tofi mai le lii ia i le mea tātou tupu mai ai Samoa no tau soifua mai ai mo tātou feola mai ai sei tulou e susu e lava le whaamlama ma ai si o tātou watu no pele o Samoa. Manai el whatunga lena o mātu o le toto lava o Yesu Keriso tātou te mau ai le ola. O le toto tātou o lii o Yesu Keriso e saunga le muai tātou. Le ala o tātou wawai, tātou Manai o le Manava o Galuega le fiafi. E lua lava ni waenga wa whamautuina mo tātou wawai tusina i saia lam tau koe ono sumu le ono, o lo ta oto i se au mo tātou umalava, ia e whapea lona waiwaina le fiafi, msalo i te lele tusi, ia e usi lau mai mua malau whafunga, alo mai,
o le tātou Manai le o Manava o Galuega fai mai le vaenga momo e tau ia Iehova ona fili io e mai le tātou whatunga mai le tātou tama whanau siwe walesi e iai Iehova I mea uma wa whainga tāma pōpō ngā e iai Iehova I mea uma me le vaenga momo tātou Manai o le Manava o Galuega e tau ia Iehova ona fili mai le vaenga lona lua e a fio mai Iehova ma le afi a tātou wawaila il tusi lea Isaia e peon tātou iai o loo whaamanatu mai a te I tātou o le tele I o mea o loo whaamanatu mai e lea tua o loo whaamanatu mai e lea tua lona sili ese o loo whaamanatu mai e lea tua lana tali e tatau mo tangata a le ngata fo I lea o le tali a lea tua I sauninga o tāpena penanga a le whanau a lea tua le anga o le sauni le tua e tawia on fili. Le sauni le tua e fio mai ma le afi. O le ata o le whaamasinonga le tua mō tangata umalava. O le ata o le oli mo le au ke wisiano I le lavea inga o tangata anu o le malo le tua. O le anga le sauni le tua e sau I whaamasinonga. Sau e fio mai Iehova ma le afi. Fio mai Iehova I le whaamasinonga. O le taimi e whaapoto ina I Iehova ma toi whaafo I sia Iehova ona tangata. O lea la tātou te ola I lunga o le lofa tū no le tua le nei fo I taimi tātou maua o lo tātou wola I lunga o tā upo le lofa tū no le tua. Au nei ngalo ia te oe e a fio mai Iehova ma le afi tala noa le whaamasinonga le tua. A ia mauti noa o le whaamasinonga Iehova malona toi whaafo I sia o le tangata. O leo tātou ia le taimini, tapena oe, tapena lou a inga, sauni uni I taimi uma, le angai toi a fio mai Iehova ma le afi. Sau le tua, I lona na fō whaamsino, ia e whaamsino ina tangata uma lava. I ia le li, o le tātou tal noangala nei fiafi, na ia tātou loto nuu. Na ia e alofa I lau nuu na fua I mai e le atua ia te oe. Ia e iloa le loto nuu I le mawhai lea o na ngā lulu e whaatasi. Kai fo I lea I se e kalesia o se awhio anga po se alalafanga. E iloa le loto nuu o tangata I le ngā lulu e whaatasi. I ia le e whaamanuia mai fo I la le atua ono lea. Ono le mafuta whaatasi o tangata. I ia leli. E le ngata e whapena ona pele ia te oe lo nuu malo wafi o anga. A le mele I loa ai le loto nuu o tangata. E ngā lulu e whaatasi. Ia leli. Aftai. Ata alufa atu whatua ia tusi mawhiti whaftai le awai mai le fiafi alufa tele atu. Le sunga le awa o male whale tua. E loa la le atua, mai loa le matautia, to lo lava. Ma le sili ese o le atua, ina ua mafuta whaatasi ona tangata. I ia leli. A tātou wawa aila I le tātou tusi le tātou te iai le Isaia na e ono sifuma le ono. O masalo le vaenga ato le te whaasoa tua. A e sila ngei le whai upu e lua mua le tusi lea Isaia lo mtau pai ono sifuma le ono. O loo tala noa mai ai I le sili ese o le atua. Ma le tali a le atua e tatau mo le tangata. Whapele o le fionga le atua. O loo whapeo na whetalai mai o le langi o loo na fua lea. O le lalolangi o le mea tū ai o vai lea. O I whea le whale o te whaia moa. O I whea fo I le mea o te malo loa. Whai upo e lua, na whaia ia mea uma e o lima, sa iai lava ia mea uma. Ua whetalai mai ai le li, a o le nei le tangata o te vaai iai. O le ua wha maua lalo, ma le loto tinga o le ua ngatete fo I la upu.
Amene. O loo o ina mai ai le tua lona nu. Fai atu lu Isaia le perfecta. Fai atu i lo nu. Wo o le taimi o te o ai. Wo o le taimi o te ai. Wo o le taimi o te whaatonu ai. I tangata e fina wali. Leo o le taimi o le asau le atua e tauia o na fili. Leo le o le taimi e fio mai ai le atua ma le afi. Maila i o tala le atua ia Isaia. I e fai atu i lo nu. O tangata na o fola iai. O le langi o lo unofo a li ile. O le lalo langi. O le mea e tu wai o wai. Mi ia le li. Mi ia le atua. Maila o tala le atua ia Isaia. O i fea le fale tau te whaia moa. O i fea fo'i le mea o te malo loai. Maila o tala le atua Isaia. Fai atu i lo nu, o lo whaapea o na whetalai mai o Iova. Na whaia ia mea umai o ulima. Saia i lava ia mea umalava. A o le nei le tangata o te vaai iai. Amen. Peon tātou iai, o lo tala noa i le mata i sau o le atua. O lo tala noa i le sili ese o le atua. O lo tala noa fo'i le tali atua le atua e tatau male tangata. Amen. Ia lefe me tala le fionga le atua. Sa iai lava ia mea uma. Pe feta o Isaia, fai atu i lo nuu, ua feta lai mai Iova. A o le nei le tangata o te vaai iai. O e ua faa maua lalo ma le loto tina. O le wanga tete fo'i la upu. Amene. O le talia le atua e te tau ma le tangata. Pi ia le atua. Langi o lo iai le nofo ali o le atua. Lalo langi o lo o tu wai ona a au. Pi ia le atua. Le aise mea na whaia ele i whaia Iova. Pi ia le ali. Pei maila i o le atua ia Isaia, o i fea fo i le mea o te malo loa. Na whaia ia mea uma e o ulima, saia i lava ia mea uma. Feta lai mai ai Iova, a o le nei le tangata o te vaai iai. O le ua faa maua lalo ma le loto tinga, o le wanga tete i lau upu. Oka se mata tia. Wow, le sili ese o le atua. Le matango fio Iova. O le langi, o lo iailo na nofo ali. Mea uma le tātou te fia iai ma talasi lau ai. O le mea tu wai a au o le atua. Amen. O le tali la lea le atua na fai atu ai le perfecta. Isaia, fai atu ia Israel. A o le nei le tangata o te wa ai ai. O e ua faa maua lalo ma le loto tinga. O le wanga tete fo'i i lau upu. Amen. Matalo fatu ne fiafi le au na le tua sunga le faifi au. Ia fanga ma futa mai Amerika Samoa. Ia fape foi le tofine ia anga le lei anga alofa Nancy pua le mamai. Te alofa tele mo o le tofine faftaile au ai mai. O le mata isau leo le atua o luna poto le ama lona ata mai. Na ia whaia i mea uma. So i leila se mea tasi na whaia ele i whaia ele atua. Lea lau tātou wawa aile whai upu le mua ma whai upu e lua. Leo matua tatala mai lava ele atua lona fina ngalo ele perfecta. E whaailoa mai ele perfecta. Ina ia ta watu i lona nu. Le ai o le atua o Yehova o lo latou tupu sili. E mata utia. E sili ese o ia. O lona mata i sau na whaia i mea uma. Amene. Ai paula leo le mea o te vaai atu iai Isaia. A o le nei le tangata o te vaai atu iai. O lewa faa maua lalo. Ioi, mea uma o whaia ele atu. Au tā pena lau whainga whilwhilinga Samoa.
Leo e whaalongo le upo le atua. O leo ua tā pena le atua e sau e tau wia on fili. O anga luenga umar pong sa, o anga luenga umar pou liuli, leo ua tā pena le atua e tau wia on fili. E awane ngalo ia te oi. A o le nei le tangata o te wa ai atu i ai, isaia ta watu i lau no. O leo wanga tete i lau upu. O leo wa faa maua lalo ma le loto tinga. Yo. Vi ieleli, ese le matango fio le upu ale atua. Amene. Ese le faa maoni o le upu ale atua ia te itato. Vi ieleli. Alofa i lau nuu na fua i mai ele atua ia te oi. O lau tofi. Samoa ua fai mo tātou tofi. Tātou noutou soifua mo wola. Tātou tutupu mai Samoa. O tātou tofi mai le atua. Ni ieleli. A talofa atu le sunga ia tangi au tupu ola whaaftaile awai mai a. O le wha maoni nao le atua. Lea ua tātou tufam whaasoa i le whaipumuna mua ma le lua. Le tala noa mai lea i le sili sili ese o le atua. Ma le mana onga o le atua le tangata. Lua mea wha maua lalo manga tete i le upu o le atua o a mai o le nefi afi Samoa. Lo uso le tala lei o a mai o le nei afi. Awan i whai tātou ma fili o le atua. Langa lewa sa auni le atua e tau wia ona fili. Pe iele li, a sila la fai upo e tolu ma fai upo e wha. O lea laua tali mai le atua. E tusa ma lea sauni uninga. E tusa ma le tāpena penanga le kalesia. E tusa ma le tāpena penanga o le au kewisiano po le whanau o le atua. O i latou uma o e ua filifilia. A sila la fai upo e wha ma le fai upo e tolu. O nai tala noa mai le fionga le atua. O kaukai, tāpena penanga. O le ua tasi le povi. O le tasi tangata. O le ua whai taulanga le tamai mamoi. O le vahea le ua whaia le taulanga i me ai. O ka se me tautia. Amene. Taua tele, maenga leo tato i ai. I ia leli. O le matautia le mele, o le upumana ia nei ngā whai mai o le ua whai lea. Wha manatunga i le pulu li panu. O le ua wha manu i le tupua. I ia leli, tangata maia, le whai mai wa latou whaia latou taulanga i toto manu. Whaia latou taulanga i toto pua, mai kongi ngā. Fe mai o le ua vaea le ua o le ui. O kai. Amene. Le ion tatou whaasoa le asoanafi. E le eise mei to tono le fionga le atua. E le eise vaenga o le soifuanga le nei tatou te olai. E le o tala noa mai ai le upua le atua ia te i tatou. Amene. O le ua fasi le povi. O le ua whai taulanga le tamai mamoi. O le ua vaea le ua o le uli, o le ua whaia le taulanga i me ai. Vi ia leli, o le ua whaia taulanga i toto manu. O le ua whai le whaamanatunga i le pulu li panu. O i la tau o e ua tapua i tupua. Vi ia leli, fe meilo le tala le atua. O i la tau nei, ua la tau filifilia la tau lava ala. Ua fia fo i o la tau lotu. I a la tau mea ua ino sia e le atua. That's just verse 3. O le whaipuna e tō. Amene, oka se matautia. Amene, a o le tali a le atu. O le tāpena penanga, o le whanau a le li. Whai maile o le tala a le atu. Isaia, a oa. O te fili mea la tautea. La tau te tinga ai. O te whaao fo i a te i la tau o mea la tautea. Fe ai. Amen.
ia leli wa mai o wala le fiafi pe on famele fionga le tua amene o fel me le ta oto ai o lo loto mo lo finangalo le fe me tala le tua ya isaia o ila tou nei wala tou filifili o la tou lavala o fisili sa mo o e filifili i ala o le tua o e filifili le mea o ta oto ai le loto ma le finangalo le tua le ala fe mai le tala le tua ya isaia fai atu ilo nuu o Isaia o Iova o te filifili i mea la tau te atinga ai o te whaao o fo i ate i la tau o mea la tau te fefefe ai a wao na wala aku na o wala a watu i ate i la tau a ua le ai seisi na tali mai i ia le li na o feta lai atu fo i ate i la tau a ua la tau le whaalongo mai i ia le li fe melo tala le atua ya Isaia o Isara e lulo ua la tau whaia le mea le anga i oluma ua la tau filifili fo i le mea o te le fia iai o kai sori mana e upor whātunga lo ua li ie lo ua tua a lofa mai lau au aunga tā pena sauni lo ainga tā pena lo ainga tā pena lo tolua tā pena lo whanau le anga lewa mo o le taimi e sau ai le atua e a whio mai ai o vai tau ia ona fili mai le whatunga nā tātou tama whanau sive o te fia o te moli mawatu e le wha maoni o Iova amene ono tātou taimi leo le a pa umatu tātou malu Manai o le Manava o Galuega le fiafi o le matautia na o le atua e sila fia le atua mea uma e poto le atua e malamalama le atua e ata mai le atua o le sila i mea uma e na te iloa le mea ua filifili i ai le loto o lona nu amene mai vaenga mua alofa i lo nu un fo i mai le atua le wa filifili Israelu i mea inosia wala tau whaia mea leanga i lumo Iova wala tau le whaalongo wala tau le tali atu pe a vala au mai le tua amen ia leli ta pena lo wainga ta pena lo tangata langa leua sauni le tua e sauni le tua e sau maleafi tala noa lan whaamsinonga e tau wia ona fi ai vai lan fai upo e lima mal fai upo e onu o ina o lo tala noa mai la fionga le tua ma po ai mai o le simia manga ia pai va ai le ia fe mai wala pata i mai le tua mai la fai upo ngai fe mai lo la ia o le tala le tua ia Isaia whaalongo mai ia i le upu i Iova, whaalongo mai la upu. O tau o e ngā tete i lana upu. O tau uso, o e ino ia te o tau, matutuli ia te o tau ona o loo ingoa. O la tau whaiane ia vi ia Iova. Mātou te wa aia fo ilo o tau oli, ai mamā lava i la tau. Atalo fatu se tina aniva sa fo i malol soi fo mnuia fa taila we mai ia fa pe fo ile uso ona fa fo wina tanielu fa tai alo fatu tina ya tise fa tail ma futa mai vi ia leli hands kellen fa tai uso la we mai vi ia le tua ia la valeri te ala utala no sa to ale tua el perfect fa ya tu ya Israel fa longo mai i upu o Iova. O tau umo e ngā tete i la upu. O tau uso i la tau. A whea meile whai ungo le tala le atu o le whea tu perfecta. O e ino ia te o tau. Amene.
te ilo Samoa ele o tangata na ino ia te o le fili le sauni le tu e tauia ai fe mai o i lato lava o inga tete i le upua le tu o to uso o e ino ia te uto matutuli ia te uto ona o loo ingoa fe mai walato fai ane ia vi ia iowa mātou te wa aia fo i lo o tau oli ai mamā lava i lato o kaukai o le leo o le vavao o le leo o le femisai ia ele to tau failo le tulanga lo tato iai le fo i vai tau o iai fai ngā filfilinga si o tato atu pele o Samoa o le leo o le vavao o le leo o lo tau alanga o le leo o le ino amene o le leo o le taua o le leo misa masenga i ia le tu le ala fe metala le tu ya isaia o lo o tau i atu le tau i e ita i ate ia o tangata umalava wala tua vavao i ia le ri ia latou whaalongo i le si ufofonga i owa. Amen, hallelujah. Amene, nei wai tau, le whau tātou wawa ai le Middle East, lea ua o mai whatasi fili e whapenau no so whainu o le tua. Amene, a teiloa, whai mei altala le tua ia isaia. O i latou uma o e ino ia te oe. O to uso i latou. O to uso. O e ino ia te outou. Matutuli ia te outou o no lo ingoa. Leo latou tau iatu ia te outou. Amene. Ai mana tua sa molo watu pele. Kene se suma lufa e petolu. O le wha amanuia ia Israel. O te wha amanuia ia. O le fe tuu ma wha amalaya ilo nu. O te fe tuu ma o wha amalaya ia. Hallelujah. Iyo e pese masiva. Vi ia le li. Manai o le Manava o Galuega. Lea lau o tātou iai lea. Le taimi pa tātou wawai upo le tua whai kuna e fitua i lalo whai po 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡. Leo o le taimi leo a fio mai Jehova ma le afi. Leo o sau le tua o i o le whamasinu sili. Amene. Ngai al musika e whaala e fo i lātou leo ngai atu whalwhinga luenga. Mai se nisi o tātou watu nuu. Ia leo ngai atu i mauta malawa le nea fiafi. Oli o loo lavea ina i tātou i Jehova. Whai meile vaenga lona lua o le tātou Manai o le Manava o Galuega. Ei loa lea. Ei loa le loto nuu i le nganu lua i whaatasi. Kei loa. O le poloa inga muli ia lea Iesu ele e fio le lamu. Ia o tou fealo fanu. Iyo. Hallelujah. A fe meltala le tua. Bi ia le oli. Le nga leo sau le tua la vea i o tou. Leo sau le tua i lana whaamasinonga tonu. Leo sau le tua i lana whaamasinonga sau ma le afi. Amene. Mai leo le whai upu lea fitu pa tatou wawa ai e koe fitonga 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡. O le manino le tala noa mai al tuspa i el vaenga lea. Nga leo mo tala taimi. Whai melo le tala le tua ia isaia. Ua ia whanau mai. A o le i wha masui. Na whanau mai le tamatani. A o le ia. O ina wha tinga. Oi ewa wha longo i se mea wha pena. Oi ewa wa ai ni mea wha pena. E whaatinga ea se nuku le aso e tasi. Yo. E whanaua mai ea se nuku. Na whaatinga
Na whanau mai fo'i se tamatanga. E wai ili makaukia upu ia ua. Kalo whai spirit fita wang whapea ka ika. Pe atu ua au se e vai o isa ia. Matua ia ule malama mai fina ngano le tu. Amen. Nanga lewa sau le tu o ilana whangsinonga. Sau male afi. Mai afi o mai Yehova male afi. A ole ata whaale anganga male tu lilo whaale anganga le avatu ai le nuu o le tua. Mai leo le tua ua ia whanau mai. A ole i wha masui sui. Na ia whanau mai le tamatangi a ole i o ina whaatinga. O ai ea ua whaalongo i se mea whaapena. Amene, o ai ea ua waai ni mea whaapena. E le ai se tas. Amene. O le matau tia leo Yehova. Malona sili esi. E muta ai le poto ma le atamai o le tangata. Leanga whai mai ai isa ia. E whaatinga ea se nuu le aso e tas. Amene. Awana whaatinga. Ua whanaua mai fo'i siona ana tamatani. O te whaatinga. A o te le whanauea. Amen. Ngai kongo le upo le tua. Pai se silanga le upo e fituanga i lalo whai po sumaltas. Amen. Ia le tua. O te whaanauea. Ma upunitia ua whetalai mai ai o. Ia le li. Mai lola i ole whai upo le whaima au tu o le tātou. Manai o le Manava o Galuega. Ia fia whaatasi ma Jerusalema. Ma ia oli ati o tau uma o e alo lofa i ate ia. Ia matua oli whaatasi ma ia. O tau uma sa whaanoa ona o ia a whaiolo e tatalo mo Israelu. Amu ia oe. A whaiolo e tū mo Jerusalema i ona lau ele ona pā. Ona tangata nuu o whainga mā lo amu ia oe. Ameni. A talo whātu septina ia e veni sau ni maa whaftaile au wai mai i ia le tua. Amen. E vai e. Ia fia whaatasi ma Jerusalema. Tangi whaatasi ma Jerusalema. Tatalo whaatasi ma Jerusalema. Ma ia oli ya te ia o tau uma o e alo lofa ya te ia. Amen. La ia i tatou tama whanau i Jerusalema. Le a ai o le file mu. Te tau watu sa molo watu no pele. E le eisi no fuanga e sili o na saunga le mu lungo o le funga ele nei. Na ilo o le nuku o le atua po o lau ele o Jerusalema. Amen. Ia loto nu, Samoa, ia loto nu. A tā pena tātou whainga whilwhilinga. Tātou fo ia tangata lau tele le saungi e whai lau whilwhilinga. Le whai mali tātou wainga mua le tātou manai. A lofwai lau nuu na fōa i mai e le atua. Amen. E loa le loto nuu le ngalu lue whatasi. Amen. Hallelujah. Awane e palota ono ni anavatau. Fili male tonu. Fili male poto. Fili ono we alofa ilo nuu na fo i mai ele tua i ate oe. Tulai ni toa. Tulai ni tai a miotonu. Nanga lefe mai tala tuspa ia. E wha manuia le atua i e mafuta fatasi. Ya ilatou uma o e alo lofa ma fia whaatasi ma Jerusalema. Ma ia oli ya te ia o tau uma o e alo lofa ya te ia. Ya te ia ya Israel. E matua oli whaatasi ma ia. O tau uma sa whaanoa ona o ia. Amen. Hallelujah. O leo tātou iei lea whaatau si unga o taimi. We are in the tip of the end times. Salamo. Tātou te leilo le tu pō ma le tu waso i lia i le pūwha uma le tua. Stoia fio mai Yesu. Si tia lana i kalesia.
e pei o lana na fola mai. Amene, lea la fei metala le atua ia Isaia, o lo uloto lea, o lo ufatu lea, ina ia fesusui outou, ma ia mali lie outou lea. Amene, ele susu, o lo whapenao na whaamafa na whana ai outou, ina ia matua fesusui ai lava outou, ma ia outou fia tele i lona mamalu. O le upu a le atua, e le o se upu a se whaife au. Wow. What a word. Hallelujah. Amene. Avela skako popo. Pea whaia oio tangata e tea. Fia whaatasi me Jerusalem. E te tū mo le nuu o le atua. E te tatalo mo Israel. Langa le wo o le teimea fio ma ia Jehova e tau ia ono fili. Ele o le filio Jehova tunu tutua o yo lo fai Israelu mo lato fili le ai. O le filio Jehova ngā luenga le pōli uli. Filio Jehova satani mana au. A nganga le anga ma te moni. Amen. I ia le atua. Me leo tala le atua. Isaia ma ia oli a te ia oto uma o ea lo lofa i lo onu. Ia matua oli whaatasi ma i latou. Ameni. Vi ia le atua. Ma ia outou whaanoa noa whaatasi ma i latou. Lai whaanoa noa lu te mini nei. Ai amu ia oi sa moa le tapo i sa loto. Amu ia oi sa moa le te saunga le mo. Le iailu sa utonga. Afe mei tala tuspa ia. Mai le toia Isaia. Ma outou uma ia matua oli whaatasi outou ma Israel. Ma outou uma i outoua. E sa whaanoa noa ono o ia. I ia le li langa leo te saunga o te luatu. Ina i outou fesusui ma ia malilia i le susu o lona whaamafa na whana mai. Ina ia matua fesusui outou. Ma ia outou fia i lona mamalu. Amene. E aliwa umal tatou Manai. E wave a tatou tusi. Amene. Fatalo fatu tina ia oli. Potongi whaftaila wai mai. Whaamanuia tele le tua le ainga. Ase sila laile. Le lafa umal tatou Manai. Ono nai whai upo i tutoi. Alofa i lo nuun fo i mai le tua. Alofa ia Samoa. Tatalo mo Samoa. Tulivae mo Samoa, anapongi mo Samoa, o lo tātou tofi mai le atua. E tātou loto nu. Aisea, e loa le loto nu le ngā lulue whaatasi. Tolu, e whaamanuia mai le atua i e mafuta whaatasi. Whai mai le o le vaenga muli o le tātou whaasoa le Manai o le Manava o ngā luenga. Ua nao le atua e maua ai le fia o le nu. Amene. A le ai le atua e le aise oli. A le ai le atua e le aise fia. A le ai le atua e whaia fua la tātou filifilinga. A le ai le atua e whaanoa noa le nu. A le ai le atua e mālaia le nu. Amen. Praise the Lord. Alfa minatu lea le atua le perfecto Isaia. Leo le au al watu. Ma le afi. Peia upo Yesu nufai le o apostolo. O te le toi al watu ia te outou lea. Le alofa tu no le atua. Au te al watu ia te outou male pelu. Amen. Lea la ua. Sauni le atua e tauio na fili. Sauni le atua e fio mai ma le afi. O lo tala noa lan whaamasinonga. Ina ia oli Jerusalema. Oli Samoa pe a whaile te whaamua Jerusalema i lau tatalo. E ona whaamanuia o le atua ia i lato uma o e whaamanuia ia te ia. Ma whaamalaia pe whetuu ia i lato uma o e whaamalaia ma whetuu ia Israelu. Le angole oi mata o le atua. O le tātā o lona whatu.
lona nuu na ia fola ia e fai mona nuu. Amene. Le ala ua fio mai le tua baba aila pe upuna e se fulu male baluanga ila los luas malfa. Le wo o le taimi o le fa poto ina. Le wo o le taimi o le atu e fa fo sia mai ai le tua ona tangata. Le ua iai le mauti noa i le loto al perfecta. O le fa masinonga Iova. Malona toe fa fo sia mai o lona nuu i le mea na ia fola ina. Amene. Pai lale fai upuna e sful malefitu. Amene. Le matautia nao le tua. O e la tau te wha saina i la tau lava. Ma la tau wha mamaina i la tau lava i wha toanga. O lo o muli le tasi to tonu. O e a ai tu whaanga o pua. Ma le mea inosia. Ma le i moa e whano wha tasi la tau. Ua feta lai mai ai le li. E se lale wha maoni o le atua i lana. Whai mai le o le atua ia Isaia. A oa. O mai o uluma. A la tau ngā luenga. Ma la tau mana tunga. Le liu lo ma le atua maua le wanoa nu ese. Mai le o tala le fionga le atua le perfecta o Isaia. Isaia e wha poto ina ai o nu ese. Leanga wa nga sala tangata, wa mio leanga tangata, wa lato wa. Ale lisi leang fai tau atu. Fa saina, fa mamaina, o e wa lato muli, i a mio leanga, o e a ai, vai, o e fai mea inusia, e whano fa atasi lato uma, ua feta laima ia Iova, a o Iova. O mai o luma la tau ngā luenga mo la tau manatu. Lea laua, le liu le tua, maua lo ua wanoa, maua tātou wawanoa. Lea ua wha poto ina ai onu ese umalawa. O lanu, mangangana, la tau te o mai ma la tau i loa lo umamalu. Isaia. Whai atu i lo unu. Ale tu ina lea mio leanga. I ia le ali, a le tuina le whaasalaina, a le tuina le tau i masui, a le tuina le tusi lima. I ia le atua, la tau te lei loa lo mamalu. Me leo tala le atua Isaia, o te tuina atu fo i ate o tau, le wha i longa, a oi la tau ua sao o te awina atu ni o la tau i nuu ese. Wai lele matautia. I ia lele. Amen. Praise the Lord. Tangata ia whai mai o tangata o nuu ese. O te awina atu ni o la tau i nuu ese. Saulo male lisi pe alunge fai kau fitus fai punga suma le valuanga i lalo suma le iwalu spulu o kasi ke leo le lisi ta sesa o pula o luti fai mai le tala tus pa ia o e lo le au fana pi ia le atua o nuu tu matawhanga i mamau o e wale langona le tala e winga yatea le tala le tala le lei le upua le atua. Amene, o e ua le langona le tala le lei malatou le iloa le mamalu o le atua inu ese. Alleluia. Me leo tala le fionga le atua. O e la tautea au maia foi o tau uso umanai le nuu. Pi ia le li, e se le matango fio le upua le atua. Mo tātou ne fiafi. Fe mai o le tau langa a Iova. Le alaua, wa nga i mai lo ma le lisi. Au fai tau lisi lea, bawa ai le upua le atua, e se le matau tia. I ia le li. Fa poto ina, le wo o le taimi o lea. Fa poto ina i le atua le nu. Ma toi fa fo sia mai lona nu. Amen. Mai la tau te au mai a foi o tau uso uma
mai nu uma me vai o le manui o le lalolangi le ta oto i lungo le nu o le atua o isara elu o le wati le atua mo le lalolangi le fe meltala le atua Isaia fai atu i lau nu o latou te au mai a foi o tau uso uma mai nu uma o le taulanga ia Jehova. Amene atono o ise o iso le whanua no fua whaata vale amene o whaalata o kamela i lungo o maunga pa ia o Jerusalema ua wheta lai mai ai Jehova fai mele o le tala le atua ia Isaia e pei ona au mai e le whanaunga Israel o le taulanga i ipu mamai le whale o Jehova. Amene e vai en tau tia le upo le atua mele le fa o mal tatou langa le tatou te iailea e fio mai Jehova ma le afi fio mai le atua lana fa masinonga tonu. Praise the Lord. Amen. Te au mai a foi nio latou e fai ma taulanga e fai foi ma salevi niso i latou. Alleluia. Ia wa fiangi au aunga le atua i totonu o sio tatou watu pele o samo. O ko leise nu e leise taulanga soifua leise ainga e leise taulanga soifua leise se tu malo e leise salevi lewa faata mai e le tua o le manui o laulangi le ta oto i lungo Israel i ia le alau fai meltala le atua ia Isaia o te au mai a foi ni o latou e fai ma fai taulanga e fai foi ma salevi. Ameni maila i o le whau manga o tatou Manai o le Manava o Galuega i ia leli awa e pei ona tu mau i o uluma o le langi fou ma le langi fou o te whaia e whaapea foi ona tu mau a o tau whanau ma lo o tau ingoa. Amene upu lea le atua na whaia Isaia lea masina whatoava aia o lea masina whatoava aia o lea sāpati ma lea sāpati e o mai ai tangata lava e ifo mai o uluma o wheta lai mai ai owa a lea e alu al tala inga lea e alu ale moli mau o lea ukerisiana lea nga o le taimi e whaatau nuai perfetanga ale tua ma valo anga le upo ale tua il tuspa ia mea malava e toi fo'i le tua langa o le tua e au na puli ai lunga lao lea o le whia ngainga ma Israel pe a whai e pele Israelu ia te oi o lo e tū mo le nu o lo tātou oli whaatasi mo le nu o lo tātou whaanoa whaatasi mo le nu o lo tātou tau whaatasi mo le nu ona whai mai leo le atua ia Isaia o lea masina ma lea masina whatoava aia o lea sāpati ma lea sāpati e o mai ai tangata uma e ifo mai o uluma a wāwau o Jehova lo o tau atua la tau te o atu foi ma la tau mata i tino tangata oti o e na fau vale ia te au mai la tau uma o e na te mai ia te au a wae le mamate o la tau ilu e le tine ia foi lo la tau tofi i le afi e whawawau e ino si a foi e tangata lava o kokai Manai o le Manava o Galuega whamanuia tele le atua sa molo atunu pele o le upu na le atua mo tatou. Praise the Lord. O le taimi o le toe whamautuina o le taimi o le toe tāpena pena o le taimi o le toe sauni uni o le taimi o le toe whaatulanga o mea uma i le methi na ngalo i le atua na ngale wo o le taimi o tā le taimi a le atua e whaatau nuu wana folanga e whaatau nuu wana pero fitanga ma valo anga i to tonu o lana upu. Praise the Lord. Me fwile ke ofu a fesuia ina e le atua o tangata
le tangata angasala ma le tangata na iai le lotolotoi o le angasala. Me le e ofo le tangata. Pe a o le teimi sui ai le atua le tangata le anga. Ai a o le teimi sui ai. Fai maile o tala le atua ia Isaia. Ea, e wha pea ono oua. Wha atu mawina o i la tau ma la tau whanau. Ma o la tau i ngoa i o uluma e wha wawau. Amen. Amen. Hallelujah. Ioi. O le ato o tō me uma, la ia Iova. Amen. Amu ia la oe, amu ia i tātou uma. O e o le a, whaia e le atua ma tauranga. Whaia e le atua ma salevi. Whaia e le atua ma whaitauranga. Whaia e le atua ma tangata uma la tau te tausi le file mu. Amen. O le mea fina ngalo i aile atua. E se lan mata utia le mea. Whai mea, la tau te o atu foi. Ma la tau mata i tino o tangata uti. O tangata ia. O e na fau vale i aioba. O e na le usi tai i le atua. Pi ia leli, leua, wo o ia le whanu. Pi ia leli, a e se lan makau. Ki o upua le atua na whai atu perfecta. Te ofu, koe fo i ala i ruma le amtanga o le tātou Manai. Lua mea ing whai mai le atua ia Isaia, whai atu i launu. A o le nei le tangata au te wa ai atu i ai. O le wha maua lalo ma le loto tinga, ma le wanga tete fo i la upu. A le wha maua lalo o loto. A le nga tete au le upu a le atua, whai maila i o le fionga le atua. A wai le mamate o lato inu. E le tina ia fo i lo lato tofi e wha avavau se oli. Le afi e wha avavau. E ino sia fo i lato e tangata umalawa. God bless. Amuia le tua le tātou ainga le fiafi. Manai o le Manava o Galuega. Tā le tūla e ono anga i atu tātou taulanga fiafi. Saunia mtapenaina le sunga le whawhenga inga iafi. Ia loto nu. Ia tātou mafuta whaatas. Alofo i lau nu. Ma fua i mai e le tua i ato e fili ma le tonu. Ma ngai a fwoi vaenga lu whamnatu mai le tua. E mai sesi o tātou atu nu ulo tā pena alan whai ngā whitwhilinga. Whai mo sau ta talo. Ia ona fili ai leo tangata i te. Palota ai. A talo whaato leo auna le tua se lau tui maunga ma loso i fua manuia. Tai fwoi le awai mai lea fiafi. Amen. Whai mua sau ta talo. Ma awane ngā lo Jerusalema i lau ta talo. God bless. Wamanuia le tua. Tale tula e ono tātou taulanga fiafi. Ia mole atu whaftaitele le tātou ainga lungo penga tawailangi. Lea ua maua fwole teimi tātou te whasoa ma whaalongolongo le upu a le tua. Ia o le upu mo tangata uma. O le afionga le tua. E fau pea i lea tae au ma lea tae au. Ia a wāle tātou whaolonga. Loto nuu. A lofa i lo nuu. E loa. Le loto nuu le ngā lulu e whatas. E whaamanuia le atua ia i la tau e whalofan. O na o le atua e maua ai. Le oli o le nuu. Whaamanuia le atua e sio tātou ainga. Me la o tau au auna. Pastor Mike. Ia o le taitai o le tātou misiona. E le anga le lei o le tua. Le ase upu o le longo malia i lau whaafonga sa mo le atunu pele. Whaamangalo mai lau tau au auna. I le toto ta mai ma moyo Yesu Keriso. Ia tātou whilai fo le soa tae au. Tātou maluta e au whaaleanganga. Whaamalolua tu lava le nei aso. Ona sa ia inisi o tōtua ngia le maalufia. Mea kau emergency. Ia na awai atoi fo le nei tae au. Ia ua le iai e tātou maluta e whaaleanganga. E tau pule ola i le lofo le ri. Tā pena atu le tātou Manai le soa tae au. Ma le tātou maluta e au whaaleanganga. Ia mai se niso tātou pokalame whatulanga ina le nei aso. Ia ma le aso atae au. Ia i leanga le lei o le tua ia tau tau umalava se o tina ia aniva.
𝚟𝚑𝚡𝗏 ia pafuti ia whape foi 𝚟𝚑𝚡 ia eveni whaktai tai ula whaleni whamanuia tele le tua sunga ia se lau tui maunga ia mai se foi tātou ainga lava o le maua atu wa ai le fiafi ia iai leanga le lei o le tua ia te autou uma lava tusa ma le upo le tua na e whaafonga me whaalongolongo iai ia whaamanuia tele atu le tua mai a tau nei lautou owner Pastor Mike. God bless. Shalom, shalom. Toi whamnata to lawal tātou malanga mo Israelu o lo maua pele wanoa ia eifo inisi o tātou ainga fisilingia tūlanga lo iailino o teminei ia i e tofo ina i tātou whatuatua ia mau te wha losi atu lo ainga e leiseisi no whanga sili o ni saunga le mu nai lo le nuku o le tua lo iaiana wholfulanga whamanuia tele le tua soifua mai amanuia. Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi alo ngo su ala ulu. Le fo matamua sa longa ifo.
whanga i ampalauri. Ia ile tausanga tasi le lua afe fitu, ma le lua afe sulvalu, ia sa eisa wanoa malanga tua i 𝚟𝚑𝚍𝗎. Sa moa le atu pele o te whaftai le atua o nawa no le lei, ia te tonu fo. Lo ia te oe se la ngona whapena na e fia alu no pa ia pro no le atua. Ia e leise taimi po e talo fo i le atua mo se taimi. Ia le mi le lei lea, lua afe lua lima lo whapena na ia le wha moe le tātu malanga. Ia whai te fia malanga e mai lo a inga pe a se wanoa. O te fia i eise la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive i olo ia il perfetanga le tua le malili le fio fa lua mai o Yesu Kristo ile lalorangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le maru fo ilea samo a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tutupu mai o le atutupu foi ia lo no le leile tato te malanga tuai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamlianga le atua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua lavolo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tato Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se site o lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia i le nganga ma mi sia i nupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia lo fungia le tua whamania fuafuanga ma plan mai le nei taimi se i o atu le wha moe ona o Yesu. God bless you. Baftai. Hello, 𝚟𝚑𝚎𝚢𝚅, Pulevinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗵𝗚𝗓𝗚𝗠𝗓𝗏, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, 𝚟𝚑𝚎𝚢𝚅, wa paanga ka to Global TV so se to le lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚑𝚎𝚢 ia e se tau so o le atua ia o se mesa famoni na ia ole te la me le nei uma ai o se o le mango filo ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ile tu ia e awalo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fia mai tala mai au ta o e lo so te o ngole tu fa o lo talo ngole tu ai mana ia fo o te soli foi au le tua sa semalanga lu ia te tone mo e finish fa monang ia fia mai tala mai au fa fo Yesu Kristo. Amen. 𝚟𝚑𝚎𝚢𝚅 and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele.
And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 malu Samoa. Ya, olo wingoa o ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa manoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se ta whatupuina lava le fia ma le ori o na taritonu e se fole whaitau le fia o ngā le atua. Ia e se fole vainga ina uahalu ma vaai matulau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia e pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 wha i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia o lo wawa noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai o na o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e loa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele, o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wawa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.